Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane malzemeyi bir araya getiriyoruz ve doğal bir ilaç hazırlıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş soğuk havalarda artık geliyor ve evimizde öksürüğü hızlıca kesen bir tarif hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle bir turpla bir soğana ihtiyacımız olacak öncelikle. Soğanımızı da şöyle bir iri iri doğruyoruz arkadaşlar, soğanımızı da. Çok küçük doğramaya gerek yok. Biraz böyle iri iri doğrayalım. Ve turpu da aynı şekilde. Eğer kalabalık bir aileyseniz bu miktarları biraz daha artırabilirsiniz. Bu tarifi hazırlarken arkadaşlar şöyle kapaklı bir cam kap kullanalım. Soğan ve turpumuzu karışık olarak bu kabımıza aktaralım. Şöyle. Ve daha sonra turp ve soğanın üzerine bal ilave edeceğiz arkadaşlar. Eğer bal yoksa pekmez de ilave ederek bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Kışın mutlaka her evde bulunması gereken çok önemli ve çok etkili bir tarif arkadaşlar. Şöyle balığı üzerine yayalım. 7'den 70'e herkesin tüketebileceği ve faydasını göreceği güzel bir tarif. Balı şöyle bolca koyalım. Çünkü bunu 2-3 gün sonra arkadaşlar bu sulanacak ve tamamen bir sıvı haline geleceği için isterseniz içindeki bal ve turpu, soğanı karışık olarak da tüketebilirsiniz. Şöyle karıştıralım. Biraz bekleyince bu tamamen suyunu bırakacak, soğan ve turp sıvı bir hale gelecek. Şöyle kapatalım kapağını. Bunu bu şekilde 2 gün bekletiyoruz arkadaşlar. Sonra da sıvı haline gelince her sabah bir kaşık ve yatmadan önce de bir kaşık tüketiyoruz. Ve öksürüğe oldukça faydalı olacaktır. Eminim siz de faydasını görür ve bu tarifimi beğenir yaparsınız. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.